нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттар. Оттон мин бүгүн буоллаҕына кыратык оттон мин бэйэм АПХ-ҕа 20 сыл агрономунан үлэлээбитим. Онтон 95 сыллаахха 95 сыллаахтан ыллыы тоҕуллуу буолбутугар хаҕалаабыт эбиппин. Тыа хаһаайыстыба тыа сирин били семейный экономиканы диэбит курдук кыра оҕолор оҕолор дьарыктаах буоллуннар диэммин оҕолорбор кыра сирдэри оҥорон үлэҕэ үлэ үлэлэтэ үөрэппит. Онтон манан кэнники билигин бу кэнники бу бу кэмнэргэ дьэ бу семейнэй дьиэ кэргэн дьарыктаах буоларыгар саамай туһалаах буолла диэммин бэйэм оттон диэн хайыыбын. Оҕолорбун бу холобура бу бу оҕолорум кыра эрдэхтэринэ кинилэри кыра да буоллар үлэҕэ тэн үөрэтэн саҕалаабытым. Онтон билигин бу үлэбит мин пенсияҕа тахсыбытым кэннэ 2010 сылтан ыла бу үлэбитин сайыннаран бу оҕолор уже билигин улахаттар. Онон билигин орто кыыһым тыа сиригэр олорор буолан туоҕунан маннык тыа бэйэм крестьянскай хаһаайыстыба буоланын үүннэр нэһилиэнньэни бу улууспун республикаҕын бэйэ аһынан хааччыйарга үлэлээ диэммин оттон кини так 2018 сыллаахха граҥҥа киирсэн граҥҥа киирсэн биһи 2 205 тыһыынча квадратнай метрдээх теплица туттан онтойбутун үлэлэтэ сылдьабыт. Бу кини граҥҥа тиксибиппит 18 сыллаахха уонна бу билигин кини бэйэтэ бу хаппыыста, бу оҕурсу үүннэрэн үүннэрэн билигин балартан помидор үүннэрэн биһи ол теплицабыт весенне-летний диэн эрдэ билигин уже сылыйан турар. Онно билигин рассада олордон нэһилиэнньэбитигэр оттон эмиэ рассаданан хааччыйабыт. Элбэх ол икки икки 1500 квадратный метр бастаан рассада үүннэрэммин атыылаан, онтон спрос баар, олобура ол бэйэбититтэн кэлэннэр ханна да атыылыы барбаппыт, бэйэбититтэн кэлэннэр ылаллар. Онон биһи чугас нэһилиэктэрбит бу уулаахтар Улаахтан Покровскайдар иһин уже билэллэр, онон бэйэбититтэн кэлэннэр ылаллар. Онон оттон эмиэ биир улахан туһалаах үлэни оҥоробут дии саныыбын. Холобура, нэһилиэкпит киһи барыта рассаданы сатаан олорбот, онно условия да суох, онон буоллаҕына били үчүгэй доруобай рассаданы олордон дьоҥҥо, нэһилиэнньэҕэ атыылаан, холобура, дьоннор эмиэ бэйэлэрин бэйэлэрэ дьарыктанан бэйэлэрин эмиэ аһынан хааччыналлар хааччыналлар. Оннук туохха үлэлиибит диэммит эмиэ ити эмит диэн бу семейнэй экономика кэмигэр оттон бу бэйэбитигэр үлэ таһаарабыт диэммит сананабыт. Уонна оттон буоллаҕына ону таһынан биһи мин урут мас олордорунан дьарыгыран аҕалаабытым. Черемуха, яблоня, онтуойдарым оттон кыра урут бу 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 сиэним бу кыра эрдэҕинэ бу түспүтэ. Билигин буоллаҕына бу маспыт бу сиэним бэйэтэ метр аҕыс уонна маспыт онтон өссө улахан буоллаҕа. Онон буоллаҕына билигин эмиэ нэһилиэнньэҕэ ити мас отонноох мастары эмиэ Хоҕуруттан Новосибирскайтан баран аҕаламмын эмиэ атыылыыбын. Туох яблоня, вишня уонна облепиха игин моонньоҕон. Ону буоллаанаттан дьоннор эмиэ хамаҕаттык ылаллар. Новосибирскай диэнэ биһи антах. Бэйэтэ туохтан ылабын питомниктан, онно бээлэрэ хостоон сразу биэрбитэ, условиябытыгар барсар. Сири иһин аҕаламмын, оннуттан инник ити мастар холобура миэхэ олбуорбар бары үүнэн тураллар, билигин бары уже улаатаннар цвети гыналлар, иһин астарын биэрэллэр. Уоннаттан онон уонна бэйэм уһаайбабар эмиэ онтон отонноруттан игин үүннэрэн эмиэ элбэтэн нэһилиэнньэҕэ эмиэ тартан тарҕатан. Уоннаттан инник холобура бу үчүгэйдик көрдөххө, иһиттэххинэ элбэх мастер-класстары биэрэбин, Улаахха сылдьааччыбын бу Төхтүргэ эмиэ кэлэ сылдьыбытым бу пандемия иннигэр ыҥыраннар кэпсэтэ сылдьыбыттара. Онон буолан үүнүүнү киһи үчүгэйдик көрдөҕүнэ, ухуоттаатаххына, хаһан баҕар маннык өлгөм үүнүүнү ылаҕын. Киһи бэйэтин холобура билиҥҥи политиканан оттон бэйэҕин бэйэҥ бэйэҥ семьяҕын уһаайбаҥ иһиттэн аһатан холобура бэйэҥ бюджеккын эмиэ хаҥатыаххын сөп ордугун атыылаан иһин диэн билигин оттон политика турар онон буоллаҕына билигин үлэлээ хамсаа оччоҕуна туох барыта баар буолар дии саныыбын уонна холобура Маннык ыҥыран мастер-класс ыыттардаххытына кэлэммит сүбэ сүбэ ыһыы таһаҕына сүбэ гин биэриэхпитин сөп, биэриэхпин сөп. Аҕалан холобура саженцы мас иҥгэрин иһин эмиэ аҕалан заявка биэрдэххитинэ эмиэ атыылыахпын сөп аҕалан. Онон оттон наада буоллаҕына билсээр. Мин Оннуттан ким эмит хара тутатына били боппуруостаах буоллаҕына, ыйытыктаах буоллаҕына, араас манна төгүрүк остуолбаны хармааппыт мунньах буолбатах. Онон ким туох ыйытыылаах да буоллун эбэтэр сүбэлээх да буоллаҕына этиэн араас миэстэтиттэн турар. Микрофон баар. Пожалуйста. Ону таһынан оттон холобура кыһыҥҥы түгэн эмиэ оттон дьарыктаах киһи хаһан баҕар дьарыктаах буолар. Онон буоллаҕына били оттон били олорорун тухары үөрэнэҕин диэҥҥэ пенсияҕа баран бараммын уруһуйдуурга мастер-класска сылдьан үөрэнэн бу уруһуйдуубун. Уонна оттон иистэнэргэ мастер-класска сылдьан үөрэнэн эмиэ билигин иистэнэбин. Ону туох ким кэлэн үөрэтэр мастер-класс биэрэр валяние буоллун, туой туос иһити оҥорорго сылдьан эмиэ үөрэнэн билигин буоллаҕына бу кэмнэргэ туой иһиккэ мастер-класска сылдьан иһит бөҕөтүн оҥордубут. Бу Төхтүр үрдүнээҕи туойу ыламмыт Иһит бөҕөнү оҥорбутун отойум онтон билим ханскайын түһэрэ иликпит саҥа быйыл дьарыгырдыбыт. Ону администрациябыт холобура туойу бэлэмнээн биһиэхэ оттон мастер-класстары босхо биэрэн Покровскайтан Ньургун Наумов, аха, Ньургун Михайлович Наумов үөрэтэн биһиэни олох бэйэбит былыргылыы таһырдьа буһаран бары технологиятын барытын үөрэтэн билигин үлэ бөҕөтүн ыыттыбыт. Уоннаттан улахан нэһилиэкпитигэр эмиэ улахан күөс күөс иһитэ диэн эмиэ оҥорбуппут. Онон бээҕит төхтүрдэн бээҕит тойбутун туһанын, иһиттэ оҥостуҥ, ыҥыран мастер-класста оҥотторуҥ уонна ол иһиккэ аһыахха иһин. Онон оттон үөрэниҥ, мастер-класстарга дьоҥҥо ыҥырын уонна оттон бары ол иһитинэн билигин холобура билиҥҥи кэмҥэ туһанан буһарар былыргылыы минньигэс да буолуо уонна оттон баҕар оннугунан туттар буолуохпут били импортнай миискэлэрин атыыласпакка оннукка буһарар буолуохпут. Уонна сотоохаары кэлиилэр. Маннан дьарыктанан баран бу эмиэ туох буоллаҕа дии. Бэйэни били дьарыктаах буоллахха Дьиэ кэргэн экономиката бөҕөргүүр диэн сыл сыл задача буолар. Оннук оттон бөҕөргүүр уоннаттан оҕолорбун сиэннэргэ бу оҥорбутум бу сахалыы туохтан тыыннара барыта кинилэргэ киирэр. Онон буоллаҕына бу оҕолорбутугар эмиэ бэйэбит былыргы туохпутун хаалларан оттон сахалыы тыыны биэрэбит. Онон оттон били уруккуну умнубакка барытын үөрэтэн били ону таһынан билигин свитоктары уруһуйдуубут дьоруһуйга былыр бастакы олоҥхону уруһуйдаабыппыт. Ол олоҥхону уруһуйдуурбута холобура биһи ити үөрэтэбит барытын олоҥхону төрдүттэн оччоҕуна биирдэ ис хоһоонун биллэххинэ эниэхэ били төбөҕөр туох киирэринэн оннук уруһуйдуугун. Онтон сыраанабы уруһуйдаабыппыт. Ол кэмҥэ эмиэ дьэ история бөҕөтүн хаһыстыбыт, сыраанап туһунан эмиэ элбэҕи билэн, ону уруһуйдаан уруһуйдаабыппыт. Онтон бу Кыайыы 75 сылынан бу Хаҥалас сириттэн Ленинградка били үөрэнэ били артист диэн үөрэнэ барбыт оҕолор били туохтарын уруһуйдаабыппыт. Бу холобура Хаҥаластан алта алта оҕо баран үөрэнэ сылдьыбыт, олор дьылҕаларын эмиэ барытын үөрэтэн, ону уруһуйдааммыт бу ол уруһуйдарбыт, свитоктарбыт холобура нэһилиэк аайы оскуолаларга иһин сылдьаннар оҕолор ону оттон онтон элбэҕи билэллэр буоллаҕа дии. Холобура Билэлэрбит били сыраанап кэмигэр үлэлэр бары школаны барытын кэрийбиттэрэ. Ону сыраанап диэн киһини ашы оҕолор ким да билбэт да буоллаҕа диэн ол уруһуйдарынан сирдэтэн элбэҕи эмиэ оҕолор эмиэ билэллэр билэллэр. Оттон бу студиистары уруһуйдаабыт кэннэ пандемия буолан оскуолалары кэрийбэтэҕэ ол да буоллар оттон быыстапкаларга турбута онон эмиэ элбэх били дьон көрөр-истэр. Онтон бу Адам Скрябиҥҥэ эмиэ быйыл уруһуйдаатыбыт. Ол уруһуйдарбыт оттон эмиэ туруохтара быйыл үһүөххэ иһин быыстапкаҕа дьон көрүүтэ. Ити саженцылары аҕалан атыларбытын сөптөзүйдү көрдөстөхпүнэ ону ханнык көрүҥнэр баалларый? Аа, холобура мин ол Новосибирскайтан питомниктан бэйэтиттэн ылабын аха ол булаана бу апрель бүтүүтэ били сирилдэҕинэ кинилэр эмиэ хостууллар били үүнэн турар ону ол онтон аҕалабын ону барыта бар. Холобура манна үүнэр манна үүнэр холобура вишня вишня войлочная диэн манна үүнэр дьоҥҥо аһын аһын биэрэр. Дьоннор онтон компот иһин оҥороллор. Ото облепиха иһин үүнэр билэҕин тибэҕин. Яблоня колоновидная эмиэ ити үүнэр буолан эрэр. Мин оттон бэйэм аҕалан олорбутум быйыл икки сыла былырыын тахсыбыта. Онтон быйыл икки сыла кыстан тахсар диэн эрэнэбин холобура. Оннуттан атын сирин иһин үүнэр холобура ежемалина хаптаҕас садовай хаптаҕас, кустовой малина, жимолость иммитэри это бэйэм аҕалым олбутум билигин астарын биэрэ тураллар. Оннуттан бу былырыын үчүгэйдик астарын биэртэрэ, ону хаартыскаҕа түһэрбитин да маннык туох оҥорон иппин. Эн сыанатын ыйыттын да? Уна сыаната төһө булаччыный? Аа, та сыаната оттон билигин туох да диир кыаҕым суох, оттон билигин сыана ыараабытынан мен хайдах гыммыттара буолла, пока өссө хайаабакка сылдьабын. Былырыын хасыный? Былырыҥҥы сыанатыттан араас холобура икки мөһөөх биэһинтэн биэс мөһөөк холобура биэс мөһөөк, түөрт мөһөөк биэһин иһин чэн бит буолааччы. Ити ылан олохтохпуна хас сылынан ас биэрэбин? Ылан олохтоххо буоллаҕыттан ким хайдах көрөрүттэн холобура мин туоҕу черемуханы урут 25 сыл анараа өттүгэр баччыка бу баччыка ийи ылбытым куоракка биир күлэйдии бара сылдьаммын баччыка ийи кыпкыран маннык баһан ылан аҕалан олорбутум. Онтуойум буоллаҕына, ол сайын уход бөҕөтүн оҥорбутум, бэйэтэ миэтэрэ аҥаарын ыраах үрдээбитэ. Эһиилигэр уже бэйэм аҕа буолбута. Ону хайдах көрөрбүттэн Холобура, арыый сииктээх ыйын олох постоянно маны кыра уу ыйын буолбатах ууну бастаан элбэх утуоханаан. Элбэх сииктээх уулаах аһа ыйын табылыннаҕына олох үчүгэйдик үүнэр. Аата биһиэхэ нөмүгүө водопровод билигин полностью уже киирдэ. Холобура, бэс ыйыттан биэрээччи биллибэт да биэрээччи. Так, хөп чэй үүнээйиттэн барытыттан бэйэҕэр хөп буоларын бэлэмнэнэҕин онтон көмө быһыытынан дохуот оҥостон Уон мин төһөмүт киирэр да төһө киирэрий? Үүнээйиттэн буоллаҕына мин ранний продукцияҕа үлэлиибин холобура. Холобура хортуоппуйу чэ 10 куулу рассадалаан олордон, холобура бэс ыйын, от ыйын 16 күнүттэн уже хостоон бэйэм боруобалыыбын 16 күнүттэн уонна балаана уже от ыйын 20 күнүттэн атыылыыбын. Атыыга таһаарабын. Ону холобура урут наар куоракка киирэн атыылыыр этибит, билигин балаанаттан Покровскайга даҕаны ылаллар. Онон Покровскайы уонна бүгүнү ити от ыйыттан уже сибиэһи хортуоппуйунан хааччыйабыт. Онон таһынан араанньа хаппыыста бу моркуоппутун иһин уже били эрдэ маай ый тоҕуһугар игин ыһабын. Онон балаана моркуоп иһин уже эрдэ ситэр. Ону ыламмын оттон ранний курдук эмиэ баран атыыга хайыыбын. В основном ранний продукцияҕа үлэлиибин. Онтон ити ранний туохпутун оҕурсубутун иһин билин били эрдэ теплицалаабыт дии. Онон эмиэ ити уже ыһыах инниттэн иһин уже атыыга тахсар. Ранее продукция үлэлиир, оттон били бэйэ туоххан хайыыр, холобура ранее хортуоппуй иһин сыаната күһүҥҥүтээҕэр оттон түөрт төгүл улахан. Эн Покровскайга Хаҥаласка тылла ол дьэбийэ Хаҥаласка тыллыбыт оттон аха. Оттон оруннаҕына туохха да куоракка да киллэрэн отунааччыбыт Онтон Тбилиси дедим мантан. Тбилиси тутуутугар ең ханта ханта материалынан туу ороскуота ең холобура хайырбады. Оттон теплица тутарбытар биһи грамма киисэммит полтора миллионнан грамм ылбыппыт. Ол граммынан теплицабын оттон оччо көмө хаччылан баран диэн олох интехстрой материалынан тимиринэн каркас атыласпыппыт сиэмин фундаменын иһин барын сиэмин сиэмин оҥотторуммут оннук олох үчүгэй капитальнай теплица туппут үйэлээх буолбут. Кыһыннары хайыта? Оттон кыһыннары гыммаппыт ити бэйэм урут били АПХ-ҕа кыһыҥҥы теплица баар этэ дии урут. Ону мин оттон били курутун оҕуруокка агрономнаабыт буолан билэбин кыһыҥҥы кыһын ноябрь, декабрь, январь олох туох да үүммэт. Биһи урут АПХ кыһыҥҥы теплицалаах этэ дии. Ол кэмҥэ олох урожайы кыра буолааччы уонна наар убыточнай буолар. Ону ол ол иһин биир төһө да лаампалаабытын иһин күн сырдыга иһин биир тиийбэт, оттон үүнэрин үүнэр гынан баран аһын биэрэрэ уже аҕыйах буолар. Ол иһин буоллаҕына кыһыҥҥы кэмҥэ мин тохтотобун. Уже ноябрьтан ноябрь ортотугар иһин ылаттан уже продукциятын биэрэр, онтон уже тохтотон ноябрь ортотуттан тохтотон декабрь, январь ньатан. Хорошо. Кэрэ оччо боппуруостаах ырыынак боппуруостарга чохлобураан оччоон маҕаһыыҥҥа уопсай торговай точка туттараргар тугун барыта анаан иһэн тугун чисто соответствует эбэтэр только чаанча тыытан баран. Оттон холобура. Куоракка киирэн хайыы буоллахпына лаборатория аналиһын биэрэбит. Ол лаборатория биһиэхэ дьон аналиһын оҥорор, чэпчэки онно. Холобура мөһөөк үөһэни иинтэниибит. Оннук аналиһын туттарабыт. Регламент оннук сөп. Молодец. Вопрос ыйытабын да. Ото холобур ханнык сортары рекомендациялыаҥ этэй ол туохха оҕурсууга уонна туохха помидорга? Онтон мин били атыыга үүннэрэр буоламмын, урут били АПХ-ҕа институт сыалай биир растениеводство отдела баар этэ дии. Ол отдела олорбут да элбэхтик маннык алтыһан үлэлээбит буолан, наар ол кэмҥэ олорбут суортарбын ТСХ 98 апрельскай уонна Зазуля ТСХ 77 олордум. Аха. Помидору? Помидору буоллааннартан помидор сорда билигин олох араас элбэх дьэ уонна рекламаҕа элбэх кэлэр дьэ. Ол да буоллар мин верлиоканы благовеһы ордук олордум. Ол холобура урут АПХ-ҕа рекорднай урожай ылбыттара диэбини 30 квадратный метртэн 31 киилэ диэн. Ол суот Сибирский скороспелый диэн суорт этэ. Верблюдка кэлэн билигин өссө даже оннук рекорд олохтообуттара. Ол Сибирскэй скороспелка билигин даҕаны үчүгэйдик ухуоттаан хайаатаххына ити рекламалыыр сордарын даҕаны үчүгэйдик көрдөххүнэ рекламалыыр сордарын даҕаны мини баһыйан сөптүммүт. Үчүгэйдик көрүү диэн тугу этэр? Үчүгэйдик көрүүтэ диэн оттон олордон баран кинини рыхлыы гынан, перегнойунан подкормкалаан уонна боковойун ылан уутун хаанын бириэмэтигэр хайаан олохто хайаатаххына Онтон сиэмэни бэйэҥ бэлэмниигин да? Оҕурсуу уонна туох эн? Олох атыылаһан. Атыылаһаҕын дии. Атыылаһан. Оттон ити сиэмэни бэйэ ылыыта диэн мин ини онча сөбүлээбэппин. Тоҕо диэтэххинэ определениета били сорохтор били Атын туох аппыняйдыан иһин сөп, оччоҕуна урожайнайа суох буолуон иһин сөп ити туохтар моонньоҕон иһин культураларын иһин инниги интэн ылары сөбүлээбэппин били селекция баар специально дьарыктанан олор оттон сыалай институт дии олор дьэ хас биирдии маннык аппыняйдааннар сиэргэ кэтэрдэ кэтэрдэ суор таһаараллар дии бу ол оннук суор хаһан да тахсыбат билимиэнэ тигээйи хайаабыта онон сиэмэни барытын атыылаһан хайы.